South Africans uThabo Beste ufuna uku-appeara ku-ad-hoc committee. Mos ngama-Mondays kuba lilanga labo apho beplena khona ishedule yabo into yoba iveki bazayiqhuba njani. So ke isheriwe ke i-agenda batsho into abazawuzidiskasa kudiskasa umcimbi wekheyisi abekumele zivulwe for uPholo Solovoni, kudiskasa umcimbi kaFaisal, i-appearance yakhe, ii-questions ekumele zibuzwe uPresident Cyril Ramaphosa. Plus ileta abayifumene esuke emagqwetheni kaThabo Beste. Kona bathe xa beyitsho ne, because into yabo bayiqale phaa emva ko-4. Xa beyitsho ndiye ndaba nayo into ethi ufuna ukwenzani unto uThabo Beste apha, but at the same time ndazigorikisha into yoba man, kaloku in terms of references zethu zinokwenza ne-political interference. And uThabo Beste ngulo wa-escaper eGrootvlei. And he must have been very much well connected. Kungenzeka into obubhitha because right now ukule supu sebemshiye yedwa kule supu lena. What if uzosixelela into yoba ngobani abantu abamnceda, ngobani abantu aka-connected nabo abenza into yoba kube lula into yoba aqhweshe kulaa nto la ejele yase-Free State? Abafethu andikho sure, ndine-mixed emotions nje. Ikhona into ethi man, makungabe kuzadlalwa nge-ad-hoc committee, but at the same time I'm thinking what if ningalibalanga ubhitha nyani, because nangoku kaloku ngulo osanda ukwalelwa. Andithi bekekade wayebanjwe eFree State, waqhwesha eFree State, then wathathwa ke ngoku waziswa apha eGosimampuro beke noKhethi Matlala. Njengoba baye bathathwa bobabini babhekiswa eBhongweni, bathe besebhongweni bobabini banento eaplya into yoba heyi ziyatshisa ziyabuya eBhongweni, abafuna ukuba sebhongweni, bafuna ukubuyiswa eGrootvlei. So i-application yakhe uThabo Beste yena yadiklayinwa into yoba laa ndawo kuyo uright, ugood kuyo. So andikho sure, what is your take about him coming to i-ad-hoc committee? Yona nje ngeke i-ad-hoc committee inoku-entertainana nje sometimes nento nje ezingasile, but nje ndiyarhalela uba ngaba ubhitha ungenzeka into yoba avele axele ubani wenzani. Zeziphi ezi politicians aka-well connected nazo ezenza into bakwazi uqhwesha? What's your take about him coming to i-ad-hoc committee? But hey, hayi nabo kodwa wayengafunanga ukuza kuMadlanga Commission. It's a correspondence from Mr. Beste and his lawyers who are requesting to appear before the committee. Mr. Beste. Yes, Chairperson, this is a very scanty letter because all the citizen is saying is that he wants to come and appear, and it's not clearly spelled out in terms of what contribution would he be making in terms of the committee's scope of investigation or terms of reference. Safe to say that he wants to come and appear, and I think, Chairperson, we leave it in your hands as the honourable members of this committee to guide us whether you would like him to come and appear or not. Thanks, Chairperson. Okay.